Kali ini kita masuk ke dalam, guys. Tuh, jalannya kayak gitu. Mending kita di sini aja, takut jatuh. Tuh. Wow. Anak sih, lihat saya banana guys. Masang jebakan lagi. Pangpung loh, jembatannya kayak gitu, guys. Habis masang jebakan burung lagi di sana. Wow, tempatnya. Oh. Itu lagi pada nungguin burung. Tuh. Sana. Nyetel video orang. Kalau kan manusia merah pada nonton. Pada nempel.